Ni, thum. Halleluiah. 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 Muang mahmah hi. Ina, Korintu nihna a lian 13 a neu 5 kong sim dih a, Lai Siangtho mun nih sim in tuk teh thungetna nei leng ka ut a. Korintu nihna a lian 15 a neu 5, 13 a neu 5 sim masak ni. Note in thugupna sungah kipin na om uh hiam? Na om kei uh hiam? Nomau pumpi mahmah na kitelzat un. Nomau pumpi uh na kizet un. A kitelkhiah zo lote na hi kei un, na hi kei uh leh Jesu Khrist in note sungah om hi ci-in nomau thu nomau in thei lo na hi uh hiam? Tang 6na ah, na kitelzat uh ciangin a kicingtak mi hi kim dingin ka hong lamen hi. Korintu masa a lian 16, 13 ah. Korintu masa a lian 16, 13 ah. Note in kikemin ngak un, upna ah na kip un. Pasal tawh kibangin thacingin thahat un, kiging tawntungin na upna uh ah kip unla, thahatin hang un. Pasian kammal i simkak Topa tan din thupha hong piak ta hen. Thungetna tomno khat nei ni ngei le. Topa lungdam ung ei. Tuni Topa May kha ni 1 ni, 2022, kha thak hun hoih takte nong ngahsak a, pawlpi mite kimtakin a thei teng Topa nangman hiah nong puak a, na thu sungah Topa nuntakna la dih in, Topa upna sungah kip dih in, a upna sungah Topa hangsan dih in, nangma dia pansan la dih in na tate tuni in hanthotna nei dih ka hih manun, nangman Topa ka kam ka muk ka nuntaknate nangman Topa Pasian hong zatsak inla, a ngaite na Topa ngai bek hi lo a, nangma thu tawh nuntakna, kipna, nangma thu sungah hansanna, nangma thu hangin Topa nuntakna thakte ka ngah theih nadingin thupha nong piak dih in, nai khuam Jesu na min siangtho a thak na khut ah kong ki-ap uh hi. Lungdam ei, vekpi in tu kik ding ei. Halleluiah. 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 Topa i Pasian in ah hun khat khit hun khat thupha hong pia in ah, chairman siate lakah a mel hoih penpen, papite lakah a mel hoih penpen cih lah hi lo in ah, kote gel nong kituaisak den uh Pasian hangin lungdam, Pasian hehpihna phat hi. Kituai khop ding haksa mahmah in maw. Tu laitaka i nuntaknate ka et tak ciangin ah, leitung danin buaihuai mahmah in ah, khamuan nading zong om mel lo ve. I lungnop nading zong om mel lo. A Kawlgam a vaigam ci leng a zanzan a thupiang khawng om in, ei i mut tak cianga malam pen sun hi in ah, amau zan tak ciang ei a sun hi in, tu kikala thupiangte ngaihsut tak ciang leitungah i khamuan nading khat beek leitung om lo a, a hiang tu kawmkala Topan thupha hong pia in ah, lungdam ko biakpiaknate kinei toto in tuni in ah Pasian thu ah eite gualzawhna thupi tak Topan hong piak manin lungdam in Pasian hehpihna ka phat hi. Tua ciangin ah i theihsa mah bang hiah bulletin ah zong hong um zel in ah, pulpit ah kote kam tawh kigen kha lo ahih ciang lawmnu'n sapna khat hong gen lai le ut vengin, ahi hang ko le ko hun kipiapia dah ning in ah, keiman hong hih ziau ning in. Lady first cih pen Mangpau hi in ah, lady last ci ziau ning e. En lehbulh ziauziau thei lel hi, Mangkang lam a om, gam a om hi ciang maw. A pau zong i ut a le pau thei, ut kei le pau thei lo ziau le, no ci le ei thu hi lel, yes ci le ei thu hi lel maw. Ei thu thu a America gam ah a ki-um den hi ei. I Biden te khong ei thu thu a om ai ve. Ci leng in ah zong a hai pau tawh kibang ni in ah, ei thu in leitung ah khat beek om, khat beek om lo. Na khempeuh Pasian khut sungah om hi, halleluiah. Pasian thu thu a omte hi hang, Topa'n minthanna tang ta hen. Tua manin ah, mai kigin ni tak ciang tuni in ah pawlpi mite la huam nuam, a pualamate la amau a paulap a zong lo dia la deih i hih manin ah kigin ni pen lungdam kohna, biakpiakna zang leng ci ahi a. Tua zong tuni in ah deihtakin ah pawlpi mite kimtak a hong pai ding. Ei pawlpite lungdam kohna in maw, pawl dangte a zong pate in cin maw, tua manin eite khat le khat hoihtak ki-uap dih leh tuni in ah kimtakin ah kigin nite hunte zat theih nadingin ah tuni in Jesu min tawh hong sam thuahthuah lai ing. Tua manin tuni in tuhun takte zong a lamdang mahmah khawng, lady first khawng tampi tak om lel dih hi ei. Tua ciangin ah tuni in ah Topa thupha tampi takte i ngahnate i sutsut nuam a, zan bang bel kei zun tha dan kei ta, kei bel khat veivei uino mawl bang zun peuh tha tha thei vengin. Hia dim boi in ah a lungdam kohna thu hong gen gen, thu hong gen gen, nasia lua ciang a kap mai e. Halleluiah. Tuni in i lungdamna kahna zah ciang dia lungdam ko dingin Topa'n eite hong deih hi. Halleluiah. Kapkap mai ding e, a kul le kapkap ding. Kahna khitui pen lungdamna ahi ve. Lungdam ko, kahna khitui pen manpha mahmah hi. Tua ciang Topa tungah thu ngenna in, Pasian kiangah upna khitui i taksak la manpha mahmah zel hi. Khitui manphatnate tuni in ah tampi tak i gen nuam a, ahi hang tuate i subject dih hi kei in ah, tuni a note tawh hih bang hun hoih takte ngah takte ka lungdam a, ka gen nop bel tam sim pian zel mah ta leh, ahi hangin ah a hun khiat tan i sawm kia leh nekkhawm thupi la om, a thuneu a khenkhen zong om vak in maw. Tua bang dan khawm deh man tuni in ah Lai Siangtho i sim tak ciang bangteng kimu hiam cih leh thumna a kip ding ci hi. Na thumna a kip, thumna a kip cih pen thupi mahmah hi sanggamte aw. I thumna pen kip pen thupi a, thup zong kip a, i thup bek zong kip bek tham lo, i thumna i kip ding thupi hi. Um ing ei cih pen tampi tak kamsiamin kizang thei a, a hang kip tak a om ding Paul in a nakpi tak hong gen hi. Lai Siangtho mun nih a ka et ahi a, Korintu masa lian a lian 16, neu 13 i sim ciangin ah, Korintu masa lian 16, 13 i sim teh, kiging tawntungin na upna uh ah kip unla, hat inla, hang un ci. I upna pen kiging tawntung ding upna hi. Halleluiah. Upna cih pen kiging tawntungna upna hi ve, Topa deih. Ei upna pen kiging lo a upna mai zong deih hi lo hi. Upna pen kiging a om tak ciangin ah a ready cihna in ah, Mangte pau a ready sa upna a nei sinsen takteh bangteng hong suak hiam cih leh kikip thei pan bek hi. Tua upna i kip a leh I et takte hih laitakah kip unla, hat inla ci, hat taka kip, hat ding takte hang mahmah ding ci lai ve. Tuni-in Topa sungah i nuntaknate ka ngaihsut inah ka naseppih tampi takte kha na sem a, lepchia dawn a, Jesu min tawh baptai lote van, lepchia leng lo ding ci-a ka baptaipihte na leng uh, a baptai sia semte na leng baptaina zang nawn lo inah, a baptaina man lo a zang, to thumte baptaina bong sung khawng a lut tampi tak om inah ka lungsim a na mahmah hi. Upna ah kipin hangsan taka kip ding Topa in ut a, kikip loin a tawpna i upna pen thu a kisim lo kha. I zatsa thu a zong kisim lo. I daipi zumpi san leng thu a kisim lo thei inah tuni-in kinungtolh mang thei ahih manin Paul in zong ahi zong, Peter in zong ahi zong, Peter sung bangah ui in a luak ne kik, vok pen a kisil khit takte bua na bual kik ci inah a nungtolh ding pen ganhing tawh kibang ding. Ganhing tawh kibang hong gen ahi ve. Eite a nungtolh ding inah upna i nei kei hi. A mai nawt ding a hangsan taka hat taka kalsuan ding a upna neite Pasian hehpihna ka phat hi. Tua man tuni laitakah leitung pen sia mahmah inah siatna inah nakpi takin hong tuam hi. Siatna nakpi tak hong tuam laitakin i nuntaknate hong nawngkaisak dingin, leitung inah siatna hong tuam lai nuntakna hong nawngkaisak dingin Topa Pasian mahmah amah hingtangin mihing bangin hong pian tak ciangin ah eite amah hehpihna hanga damna hoihna i ngah theihna in amah mihing bang hong pai ahi. Tua mihing bang hong pai pen Lai Siangtho i et takte tu leitungah upna hong pai, hong piangpa pen i nuntakna dia, damna dia hong pai pen bang tawh kizo thei a, kila thei hiam cih leh upna tawh kila thei hi. Upna thupi mahmah, tu upna pen upna hanga hong piak hehpihna zong a khawn khawng a i lak theihna pen upna mah tawh kila hi. Damna zong i ngah theihna dingin upna mah tawh kila hi. Upna thupi dan maw? Pasian a tapa mi khempeuh tawh kisia lo a nuntak tawntungna ngah theihna dingin tapa khat bek a piak zong leitung mite i cih ciang tawntung nuntakna i ngah theihna dingin zong upna mah hong kal hi. Tu upna pen Pasian tawh i kizopna ding a lei tawh a kibang ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tu lei pen a dawh ding upna tawh dawh ding Topa in hong deih hi. Tu upna tungah ding kip ding Topa in hong deih a. Ahi hang leitungah upna tampi tak, upna tuamtuam om in i uppa pen a man ding thupi a. Tanglai in tu laitak Taiwan a tam maw, nidang in ah a kigen tangthu khat om ka za ngei a. Taiwan kumpipa, Taiwan gam a te in ah leitungah haksatna nasa tak a thuak tak ciang uh a, a kumpi a bang a gam a hoih nadingin, a dam nadingun, a hauh nadingun mihing tawh biakpiakna na zang hi ci. Mihing tawh biakpiakna na zang ahi a, ahi hang a kumpipa khat hong khanto takte, hih mihing tawh biakpiakna i zatna hangin ah bangmah phattuamna om lo hi, ci-in ah a na kham a, ahi hangin ah amau i character khat ci-in ah a ngeina khat ahih manin ah a mipite in mihing tawh biakpiak dingin ah na ngen kik in ah, mihing tawh biakpiakna na ngen bangmah kimanna om lo a, ahi hangin ah nong ngen na om lo ci-in ah kipia hi. Hong pia ding ka hi ci-in ah kigen a. Tua ciangin ah na biakpiakna mihing pen ci-in mun khat ah na koih ning ci-in mun khat ah tau tung amah koih hi. Tupa pen puanvom tawh kitun in ah a et, a zing tak ciangin ah tu a mihing biakpiakna puanvom pen leng tawh sawn in ah Biakna tawh koih ding ta a ngawng a tanna le a kumpipa uh na hi hi ci. A lai ei kumpipa a ciang a mipite dong kipia ngam cin amau tua kipanin ah mihingte biakpiaknate a zang nawn kei uh ci. Sanggamte, tuni a hong kipia Jesu i Pasian pen amah leitungah hong pai in ah mite in ah a tapa bang a san hang Pasian amah kudai hong pai in amah mahmah singlamteh tawh hong kikhai in i nuntakna tangin amah hong kikhai, hong kipumpiak ahi cih theih nin. Tuni in ah hih lamdang takin kan i nuntakna a lamdang mah thute ahi cih pen phawk ding tun ka deih hi. Hebru a lian 11 a neu 6 ah upna lo tawh Pasian lung kidamsak zo lo hi ci. Tuni in upna thupi mahmah hi. A hiang tu i upna den ka gen mah bang tu upna thupi mahmah ta leh upna a kip lo om a, a kip om a, a kip lo om hi. Paul in a kip un la hangsan takin om un. Lau vet kei un. Tu upna na kip un ci. Khristian nuntakna dia thupi mahmah hi a. Eite leitungah i upna nawngkaisak leitung siatna tampi tak hong om hi. Buaina tampi tak om a, COVID-19 bang pen nasa takin a leitung khempeuh ah thakhat thu in a hong kizel vat hi. Pasian hong hehpihna tawh ei pawl sim lo biakpiakna na le hong nawngkaisak ding tak COVID-19 hong pai ahi hi. Leitung i upnate, i biakpiaknate hong nawngkaisak leitungah Topa tawh kikhen nading na khempeuh hong piang ahi hi. A hiang Pasian hong hehpihna tawh ei Topa kiang thu ngen ngen in tawpna takte biakpiaknate pia in 19, kum 2019 kum, kum 2020, 2020 kum bang zong kuamah suakta nai tuan peuhmah lo. Ei le Topa na tu i uppa upna hangsan un ci mah bang i upna zong a kipin i hangsan man zong hang in cin Pasian kha in hong ompih manin biakpiaknate hoihtakin pia in. Bang hia, pi guk kial dana a om dia a koih dimdem pen ei pen pi guk zong hi kang e, kita hi laitakah a pi zong khat veivei, pi khat maw, pi nih maw, letmat khat na leng zonga i kihal lo hun omin Topa pahtawi lam ziahziah. Tunin Paul in upna hangsan takin om un ci, Topa minthanna tang ta hen. Upna hangsan dingin Topa hong deih ahih lam tunin hia i thei a. Leitungah pen na khempeuh a hoih dingin Pasian a hong piak mah ta leh. Tun lai bang i theih tak ciangin ah social media hun lai ahi a. A zang thei lote a dia tu pen siatna mah hi lel ahi. Lawmte, tuni-in ah leitung danin et tak ciangin ah numei le pasal Pasian in ah hong bawlin nupa a nuamtaka nungta dia, thupha ngah dia Mangte pau le sex hong bawl ahi hi. Ahi hangin Satan in hong zat manin ah mawhna khialna bawlin Pasian langpanna in a kizang a, a dahhuai mahmah hi. Tua bek tham lo in mawl melhoihna zong, Pasian melhoih pen thupi mahmah hi zong melhoih thupi kisa a, ngaknu le tangval le a mel a hoihna cih dan, a mel bang mel cih a mel khawng ki-en mahmah hi. Ahi hang i mel hoihnate na leng zong i zat siam kei a leh a mawk napi suakin Pasian langpanna suak hi. Sum le pai zong e, sum le pai zong hau mahmah. Sum le pai cih pen Pasian nasepna dingin khamangthang zong, sum le pai zong mission lamte in i dong zel a, tun sum le pai zong biakinn huhna dingin deihtakin tagah meigongte huhna dingin zong sum le pai, sum le pai pen thupi mahmah hi mah ta leh, sum le pai a zang thei lote a dingin ah Pasian langpanna man a kizang ahi a. Leitungah mihaute Topa Jesu mahmah, mihaute maw, vangam a tun ding pen phil bilvang sunga saipi khum sang haksa zaw hi ci-in na genteh lai hi. Zang siam lo ahih manin siatna vive tung ahi hi. Ko tangval no lai pekin ah Fancy Day a kicawk ci khawng hi a, val upa ten zong thei ngei nu cin. Fancy dai pen buk huh, natna khawng, awmna khawng, haihutna leng a dam ahi ve. Kei bang khat vei dam thei loin ah Calcutta ka tun tak ciangah ka khua siksikin buk huh ka hih ciangah ken la lei thei lo. Hia, Pu Pum Za Lian tapa pa na ken lei theng cin hong leipih in. Kei zong fancy dai ka dawn khat veina ahi vakin. Kei zong kampi nih khawng dawn khata suah pah. Ka ihmut suak hiahiai nuam peuhmah in sun thapa ihmut dam e. A tu ciang bel hoih maw? A yang a suai ngiat a i tak ciang pen kham thei ui te hong suak ahi hi. Sanggamte, leitungah hoihna a kici khempeuh pen Satan in a sianzang thei lam i theih ding zong tunin deihtakin i kikep a ngai ahi hi. Thu-um mite adingin tunin i kikep ngai mahmah hi. Na hoihna, tuna hiah lasa siamte khawng ahi zongin leitungah mi minthang tampi takte in ah a min uh thangin thupi mahmah ta leh a zang siam lote adingin ah a tawpna pen Satan vanzat peuh suak thei lel ahi lam i theih dingin tunin ka deih mahmah a. Hih upna sungah tun kip ding pen tunin nakpi takin a thupi ahi lam tunin i theih dingin ka deih hi. Tua man tunin ah mi khempeuh in ah upna, Paul in ah upna na nei uh hiam cin den ah Korintu nihna lian 16 a neu 13 ah a hong dong a, upna, note lakah upna a om hiam ci-in hong dong hi. Upna na nei uh hiam? Upna ah na kip uh hiam cih thadan, upna sungah na om ngei uh hiam ci hi lai ve aw. A upna sung i mi nam ngei na uh hiam? A kip cih tha upna sung a om lo zong tampi tak kiom lai hi. Thu upna a kici pen tunin haksa mahmah veve khat ahi a. A yang tu thu upna pen Pasian i letsong ahih man tu upna sungah nuntakna i zuk ngah theihna ding i kip theihna tun upna sungah kip ding Topa nong deihna ahi. Thu upna na om ngei uh hiam cih lawmte kiangah na tel, mite tel dot kei unla, mite na siapa a piangthak nai na ai kei la a kham in a cih khawngin sit dia mite, siate na dang sitna dia a deih hi loin Topan nang le nang kisit in ci. Halleluiah. Nang le nang kisit phot in. Upna nang le nang kisit inla, nang le nang hoihtakin na kikem in ci hong gen ahi hi. Na pumpi na kitel dot un. Nomau pumpi mahmah na kitelkhiah thei kei ua, na kisittel thei kei ua le note pen Jesu Khazih sungah a nungta mi na hih lam uh teitakin na kikem un ci hi. Tunin hih laitakah Lai Siangthote i et takte na thu mahmah a, tunin nang le nangmah kisittel a, upna lamah na upna tunin ah na khempeuh gen leng pen i upna, i sumpi piakna, i lamna, i thungetna cih khawng tampi tak sittel ding om hi. Lamna zong Topa pahtawi lamlam zong thupi mah hi. A i upna sungah nuntakna i zat theihna dia i lam a, i lamna khawng ko ka khuapihte khat uh thangai ci pen dehtaka mi a lam tak le vai khawng diang gawp diang gawp in a tawpna tak ciangah khatvei inn pualama lupna tungah na lum ai. U Cing, ka U Cin Song Khua Cin a cih khat in, "Phi nang, bang ci nia den a lam hiah lum," a cih leh, "Tawl i veng," ci ziau in a. A tu dan dia a banpi a lam bang dan bai dia Topa nong deih hi lo hi. Topa na, i lam a le Topa pahtawi taktak lungsim kem Topa pahtawi din Topa nong deih hi. Halleluiah. Sumpi piak zong pen upna tawh piak Topa nong deih hi. Thungetna zong thunget Topa in deih hi. Thungette upna tawh nget ding bek tham lo a, lungsim tam khama thunget ding Topa nong deih lai ve aw. Topa in minthanna tang ta hen. I Pasian pen a sittel, hong sittel tiltel Pasian nei i hih manin tunin deihtakin Topa sungah tha i la ding in ah ka lunggulh mahmah hi. Tua manin tunin leitungah Paul in ah Kha Siangtho tawh teltaka kong gen in a ci liang a, Kha Siangtho a na nung ni tak ciangin ah Timote sungah a zuau thei khate hong piang dia. Mi simtatte hangin upna zui nawn loin khenkham thei khate hong om ding a, dawi gilo thuhilhnate ahi zongin a ngai ding uh hi ci hi. Leitung a maw upna kici pen tu laitak bang kei Trinity le Oneness kawng nak sim mahmah in ah, Trinity ten zong Lai Siangtho a mat ding a banban a thei e. Oneness ten lah do dial lo thei ta, a nial lo thei. Lai Siangtho man thei mahmah e. Ahi hang ei upna bang pen deihtak a i sittel ding in ah, koi laitak a i upna om a, koi pan a a piang hiam cih pen Pentecost ni a Kha Siangtho hong kibuat tak ciang a pawlpi a kiphut ngiatte hi ve. Halleluiah. Tute i zia tawh, tua man tute i zia tawh a nungta a kalsuan suak pen ei Oneness pawlpite hi i hi. Trinity te pen tu tawh kalsuan nawn lo a pai, paite a na hi uh a. A pawlpi phuh dan khawng uh lo deihtak a, Martin Luther deihtak a, bang hiam maw, bishop te hia, a phungzite uh ci hiam ni ngei. A mawhna bang 95 bang a muh liang hang. Tu pan a kibawl phat hi, hih Roman Catholic pan a pai khate bang pen Presbyterian te, Church of England te zongin, Jehovah Witness te ciangin a hia, Seventh Day te zongin, ciangin a Baptist te ahi zongin, a Reform ma ci te a kibawl phat hi a paikhia ahi hangin a, amaute in Tothum Pasian mah um teitei un a paite uh ahi a. Ahi hang eite upna pen Jerusalem pan a a piangkhia Jesu Pasian a sang, Jesu min tawh baptai a, Kha Siangtho ngah kamtuam paute ahih manin tuni in ah hih thute lamdang takin tuni in i upna pen, upna pen theicianna kiptak a i om ding pen ka lunggulh mahmah hi. Tuni bang ko thungente nuam mahmah in ah, ya, Muantuang pa bangin ama lunggulhna teng le hih upna sungah i tate khanglian kiptak a om theih nadingin, thuman thutak a i kalsuan theih nadingin, tate mahmah khanlet nadingin thu nget nadingin hong gen hi. Sanggamte aw, pawlpi mite khempeuh, i upna pen nang le nang kisit inla, Lai Siangtho zong deihtak ka nak ka ngai mahmah hi. Tua man leitungah thuman om lo lua ahih manin, thuman a gamtate pen, thuman a pelhte pen a hai in kingaihsun zawsap hi ci-in Isaiah lian 59 a neu 15 a na gelh hi. I leitungah thuman om nawn peuhmah lo hi. Tuni-in thuman kisan Zomite thuman mahmah ci-in kigen kigen in, ei gen dia kilawm lo ahi zongin, Zogamah, Zogam thautawite bang a phuaih tampi takte a na om liang a, amau thuman deih a kisak hangin ah, thuman ah nuntak sawm khol loin, mi thu peuh nuntak sawmin tun a tawpna takteh kidona bek om lel mah hi. Hihte ka ngaihsun tuni-in ah, eite nuntakna, i nuntakna sungah Topa thu mah bulletin Satan i khemna ahi. Satan pen bang hiam cih leh, Satan ahi dawimangpa in humpinelkai bangin kua mi ka ne zaw diam ci-in ah a zong kawikawi hi ci hi. Eite pen Pasian mi i hih nak leh zong zetna zong tampi tak om thei hi. Thumna ah kip ding in ah, deihtak a zetna tampi takte i gen tak ciangin ah, mi masa a thupi penpen bang gen leng in ah, Joseph bang ahi a. Joseph pen a sanggamte lakah a pa in a it mahmah hi a. Amah in ah a pa tawh om in ah, a sanggamte tuucingte a vil dia pai takteh, a man mang khawng man in ah, mang a mat takteh, a sanggamte a pa na lengin, nang le na sanggamte in nang hong bia liang ding kei uh hiam ci-in ah, mangmanpa ci-in a thahlup sawm khat ahi a. Ahi hang amah pen i theihsa mah bang, upna ah na kipin, na hangsanin, na citak ahih manin, ama zepthuakna bang pen thuman lo tawh thong hong kia in, thuman lo vive man a tawpna te amah hong suakta ci mai ning e. Egypt gam i hauhna khempeuh ama khut sung na le hong tung hi. Pontius Pilate cih pen amah bu lian khat, kumpi milian khat ahi a, mi thupi mahmah khat hi a. Pontius Pilate zi a min bel Lai Siangtho sungah kigelh mu pak kei ing in ah, tunu pen a melhoih mahmah hi. A melhoih mahmah in ah, a hiang Joseph lah Pasian in thupha pia lua ahih cianga, a inn sunga, a kumpi inn sung ci ning e, Pontius Pilate inn sung khempeuh, van khempeuh le a neihsa khempeuh, ngunlom khamlom khempeuh ama khut ah om hi. A zi lo buang a pu'n a ap ahi hi. Zetna a thuak takte i theihsa mah bangin, Pontius Pilate zi na ngai mawk ahih cianga nisimin zol hi ci ve aw. Lamdung lamvai zong loin a lupna tung, kumpi lupna tungah zol. A zol ciang a guaktang khawngah amah na zol hi tuak lai ven maw? Tulaitakin hih khawnga tangvalte, papite, mel hoih cihtak hoih khawng tua bang zol leh koi ci danin koi lam i nga tam maw? Laituite pau leh koi lam i tai tam a cih bang dana. Tuzah donga zetna a thuk tak. Himah taleh amah pen bang tung na kip, upna na kip hi. Kei pen a sia in gamta, Topa mah a sia gamta lo ding ci ngiat. Tunin ngaknu tangvalte a kipan nupi papite, eite zetna khat tulaitak bang ngaihsun ve ua, hiah zan zong kigen, zan he kigen a, tuamtuam kigen zel. Tuna tun galtaite khawng, Bulphek zang, Ciauzang khawng galtaite bang pen amau pawl, amau pawl bekin a upna lamah dihtak kitehna nasiatak om dih in. Amau pawl lote huhna gentehna in UPC te huhna piak a leh a UPC te bekin hawm. AG te zongin, EBC te zongin, a Presbyterian te phial le zong maw, huhna piak takte amau pawl bekin hawm in ah, ci ding ah, zetna nasiatak a tung ahi hi. Sanggamte aw, nang tungah a khauh mahmah zetna hong tung leh na upna na kip taktak diam cih pen tun deihtakin i kingaihsut kul hi. Lai Siangtho in a tawp donga a kipte in thupha ngah ding ci bek hi. Part khat sung upa sema upna na neih leh zong ci kei e. Kha thum sung na lam zawh leh zong ci kei. Kum khat thu ngenngen ni tu khit takteh zong ci tuan lo. A tawp dong ci ve aw Topa'n. A tawp dong hi ve aw, tu a haksa mahmah. A tawp mah, a tawp dektak khawng a nungtolh leng bel, cia zawta a kiasuk ziau dih hi mawk in maw, lau ei mahmah. Tuni-in sanggamte, hihte i ngaihsut in ah, leitung a siatna namkim leitung tung in ah, upna kip ding haksa mahmah hi. Tuni-in ka gen zel mah bang, kei zong ka khan nungzuihpih khempeuh pawlkhat pen ka awl loh tampi tak om mai a, a nungtolh tampi tak om in, upna kip mel lo a, to thum gawm Pasian umte khawngah nungtai haihai tawm vet lo hi. Sanggamte aw, khatvei Jesu min tawh na kibaptaina hanga a siangtho hi lo hi. Kamtuam kha baptaina hang, kamtuam na pauna hang manpah lo hi. Hiah, nai khat sung hiah na kuallam zawh hanga a manpah hi lo i upnate. Upna kiptaka i kalsuan ding Topa'n deih ahi hi. I upna sungah bang ciang dong kip diam cih leh, en a tangthu a theithei Sadrak, Mesak, Abednego te khawng, Gen, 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 gen in a tangthu dan in ah, kumpipa aw, meikuang sungah hong khul mah lecin ka Pasian hong honkha ding hi. Hong honkha kei zongin nangma milim mai-ah kun lo ding ci ngeungau hi maw kai ve. Ei bel koi ding vo. Kun pak ning ei. Suak ta nge. Kilak le lai na. Nasia mahmah khawng kingaihsut leh upna a kiasa, o tawh, kosong tawh a pai balbal khawng i khak le lauhuai mahmah maw. Malaysia te nong puak uh ei kosong. Tunin i tungah hong tung vangliatnate in, i tungah hong tung hauhnate in nasiatakin hong nawngkaisak hi. Abraham pen na theihsa mah banga a hau mahmah ahi ve. Gal a sim, amah gal a sim dih laitaka zong a gal sim dan 300, a galkap thei sisen 400 dektak tawh gal sim thei ve amah. Ama innkuan, ama i uk bang i ama a tai huai ci mai ni maw. Tuzah ciang a hau ve. A nih uh a tapa pa tawh hong hau tuak ahih cianga a gante in ah, a gamte in ah vak zo nawn lo ahih cianga a gancingte khat le khat hong kitawng in ah amau hong kikhen. Hong kikhente amah koi lamah pai hiam cih zangkual Sodom lamah amah hong pai in ah Sodom gam, Sodom khua sung hong lut takteh Sodom sungah zong hau mahmah, nuamsa mahmah, a tawpnate bang hong suak hiam cih Sodom style a, style a hong, Kawlte pau le Sodom style a hong om ta hi ve. Tuni-in ei zong sanggamte aw, Sodom i lun ma diakin i upna deihtak khan a Topa sungah i kip ding thupi mahmah hi. Sodom a lut dingin Pasian, Satan in nakpi tak hong zol hi. Sodom pen nuam a sa mahmah hi. Numei pasal tun taktak in cin i ceng hi, America zong Sodom a suak dektak ahi ve. Same sex cih ah numei le numei, pasal le pasal khawng a kiteng gawp ding phamawh sa lo. Pastor le pastor na le a kiteng na om hi vaw, America gam ah maw. Sodom gam a lut, a lut, ka papau le a lut kha vik tak hi ve. Tua man tuni-in hih Joseph te nuntaknate zongin, Abraham te, Lot te nuntaknate zongin, ama hauhna in ah Sodom lutsak hi mawk hi. Lot bang. Tuni-in sanggamte aw, Sodom a lut ding pen a kat le meikuang a hal ding tak ciangin ah vantung mite na kaikhak mah bang Topa'n ei pen hih Sodom gamah, siatna gamah Topa'n kaikhak ding hong sawmsawm laitak ahi. Halleluiah. Nang pen upna a na kip kei a leh, upna sungah na zung kha kei a leh, hih Sodom panin ah hong kikaikha zo lo ding a, kaikha sunsun a zui ta leh nunghei teitei a cikhuam a suak a zi tawh i kibat khak ding lauhuai mahmah hi cih pen i phawk ding tuni-in deih ing. Tu takteh pawl tampi tak leitung a om a, pawl a ka cih pen pawl sung, pawl mahmah zong thupisak a, pawl sungah i kip ding zong tuni-in ah Jesu min tawh hanthawn lai ka hi. Pawl a ka cih pen thupina pen Topa Jesu in hih suangpi tung ka pawlpi ka lam ding a, hell khua kongkhak in zo lo ding cih pawlpi ahi hi gen. Leitung pawlpi tampi tak om mah ta leh Pentecost ni-a pawlpi a piang ngiat, Jesu Pasian a sang, Jesu min tawh kibaptai, Kha Siangtho ngah, kamtuam pau, nuntakna thak le siangtho nuntakna tawh a kalsuan pawlpi bek mah pawlpi, Jesu pawlpi a na hi hi. Tua man tuni-in hih pawlpi sungah tuni-in ah khat veivei hih pawlpi zong pawl kan pawl pen thupi lo, thupi kei ci-in zong kingaihsun mah hi. I pawl in gupna hong pia peuhmah lo mah hi. Luseite uh, pawl cu halral in a mang ci seven maw, Lusei pa hong pai se. Pawl cih pen buh pawl pen kihal kang ding ci lel maw, kihal ding ci. Ahi tuni i pawl pen tuni-in ei cih pen Jesu Khazih suang tungah a kilam pawlpi ngiat ahi hi. Tuni-in suang tungah kilam maw, sehnel tungah kilam maw cih pen deih taka i ngaihsut a kisam mahmah hi sanggamte aw. Huihpi nung guahzu, huihpi nung hawkluang, lopi na leng a, a kicim lenglang kiom hi ve aw. Huih in hong ngut kha vak, hong zu kha vak cia a tai gawp zong om e maw? Tu dan khawng pawlpi dan hi kei e. Topa Jesu a cih pawlpi pen hong zaw ding, huih hong nung ding, tui khawk hong luang ding. Suang tungah kilam ahih tak ciangin nawkpai zo lo ding. Sehnel tungah kilam mai ahih leh nawkpai ding, kicim mang ding. Puk, tu pen pukna lianpi ahi ci-in Topa Jesu na gen hi. Sanggamte, tuni-in upna kipna ka gen hang, kei sang a gen siam zaw ding tampi tak om nuteh. Bang hang hiam cih leh i thugentehna zong tangthu i theih loh khat beek om kei. Joseph-te, tua man tuni-in ah, Moses-te zongin, tua ciangin ah Lot-te zongin, Sadrak, Mesak, Abednego-te zongin, upna kip taktak kip unla, hangsan in hat un ci lai hi Paul in. Tuni hangsan taka hat taka i om kei leh, eite pen hang loin, ei, nena ka cih mah bang guang zu kha vak ei, ei men hong kicim kha vak ei. Tuma ka tangthu gen ka tom hi aw. Bilpi cia tu kem kha hi na. Hih mualpi hong kicim leh cia a ngaihsut koi ka tai tom cia ngaihsut sut kha hi amah zong. Cianga ung nuai-a amah hi cia, amah hi cianga a ung pum khat hong kiasukin a ungte khat hong dengsuk a ciang kiasuk. Amah zong mual kicim ding cia, ta mual kicim ei cia tai ci ta tai ci ven maw. Khat vei hial a hong gen kei kai ve. Tua ciang ganhing a muh peuhpeuh mual kicim ei cin a vek ua tai, tai cin vompi ngaltang, sang vompi khawng, sai khawng tai a nan keu vin. A tawl mahmahte bang thu hiam cih leh mual kicim hi ci mawk ve. Kua thei, bilpi thei ei. Vai ne no le ci. Et tak cianga sang nang va pai uh cin sang kumpinelkai khat tunga tuang man pai vingveng. A vai vua le ungte kian, ungte tunga ung ga khat a kiasuk nai lai zang. Tunin a hempeuh tai pipi dia Topa nung deih lo hi. I nuntakna sang upna sungah kip tintena Topa thuman thutakte i theih ding ka deih hi. Sanggamte aw, eite up pen To thum a gawm Pasian linglung khawng hi peuhmah lo hi. Amah beka om den hi a, gangtangte taten zong ong lon ngah liang e ong gen ei maw. Lon ngah bek hi lo, tu pen nuntakpih donga i kalsuanpih a kip donga i kalsuanpih ding Jesu min tawh hong hanthawn thuah lai ka hi hi. I upna pen tunin gengen a ken nuam a sa mahmah ka hi. Mite tawh kibang lo, kibang ngiat lo hi cianga. Mite Pasian pen thukham a lian pen, Topa Jesu in ah Marka lian 12, 19, Jesu in thukham a lian pen in eite Topa Pasian Topa khat bek ahi ci. Topa Jesu kammal ahi ve. A hiang pawl dangte bang ci, to thum gawm ahi ci teitei. A Jesu kammal khawng kankuata vangam a tun sawm zom lai ve ong aw. Oi hoi. Tunin sanggamte, Paul laikhak i sim takteh upna na kip un. Hang unla, hat un ci lai. Note na kisittel unla ci hi. Lai Siangtho khawng sim mumal loin hi leng, Trinity te khawng kiangah pai leng amau hong zo thei dih e. Ei sang lam zong hat zaw om. Thusuak a hau mahmah zong om. Sa thusuak a nei zong hau a om. Kha thusuak a nei zong om takpi mah inteh. Lam zong hat mahmah uh. Sumpi piak zong hat cih taka hat hi. Pawlkhatte, tunin i dem dih pen upna ah, upna man ah kip ding. Tua zung kha ding, thuk lut mahmah a, tu Topa sungah nungta ding Topan mimal a za a ngai khempeuhte tungah upna a kip cih tuni-in ah na upna a kiptak mah hiam, a kiptak lo mah hiam cih pen nang le nang kisten la, na kip le na kip lo zong nang thei lel na cia, ken kong sitsit kul kei. Tuni-in Topa sungah a nungta kim ciat ding le upna thu sungah thuk lut a, upna a kip bek tham lo hangsan ding hat taka a nungta ding Topan i tan ding i gen theih uh te khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Praise and worship te hong pai kah to unla, tuni-in sanggamte aw, i nuntaknate ah Topa hong piak sacrament-te ne dih hiang. Hih sacrament kici pen a lamdang mahmah hi. Nang a dia tuni-a na hong sepsakpa tuni-in a hawm ding zong ka kicingtak ka hi. A ne ding zong cingtak lo hiang sanggamte aw. Ahi hang ama hong piakna, hong kipiaknate nuntakpih a i kipna dingin ama man hi, ama thupiak a nung a zui dingin Topa nong deihte ahi hang, Topa minthanna tang ta hi. Lasa, lasa ning na tel peuh. Hi vakin tuni-in ah upa li in ah hong huh di lunggulh langin maw. Tuni bel a director, director vive khawngin sam kha leng uh tang e. Mission director pa, Sunday school director pa cih pian maw. A ciangin a president hi, local pastor pa le hi a, pa Sum Mang omna om le te teng bang hong pai unla, tuni-in Jesu min tawh puan hong silh ning in ah. Hong pai khop duh mah ti nei de. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang pen ka kha tawldam, dahna teng veisak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpan phulkhia. Vantung tungah la i sa ding, a manpha pen sisan. Thungetna i neih ma-in ah, hia Lai Siangtho simna hong nei ning in ah, tu khit tak ciangin ah, i vekpi in din san kiam, i vekpi in ding ni, i vekpi in Topa zahtaknate i vekpi in ding ding a, kiamna hoih taka nei dih hi hang. Tuni-a Topa Jesu na galte a man dih ding nitak a, a nungzuite tawh kikhen dih a nitak an Last Supper ci-in ah Mangten a tawpna ne nawn het lo dih, amah pen kigo lum ngiat dih. Migilote tunga kipiak dih nitakin, tua Lai Siangtho kong sim dih a, Korintu masa lian 11, a neu 23 ah, bang hang hiam cih leh note kiangah ka hong piak thu in Topa kiangah ka ngahsa thu ahi hi. Ka ngahna in Topa Jesu a galte khut sungah a kipiak dih nitakin khomun la, thu nget khit tak ciangin khomun bal nen a, hih khomun in note a ding a kipia keima pumpi ahi hi. Kei nong ngaihsut nadingun hih bangin na bawl un a ci hi. Tua mah bangin nitak an a nek khit uh ciangin hai zong la a, hih hai in ka si in a kipsak kiciamna thak hai ahi hi. Hih hai na dawn uh ciangin kei nong ngaihsut nadingin na dawn un ci hi. Tuni-in ah hih khomunte, lenggahte Topa kiangah apna i nei dih a, Topa Jesu in a galte a man dih nitakin khomun la a, hehpihna phat khit tak ciangin khomun bal nen a, Topa in hih pen keima kiang pana na ngah uh, kei hong kibalzan kei a si ding ka hih man, hih bang dan a note hong it takpi mah ka hi. Na tang uh a si a kibalzan ka hi, a ci a. Khomun la in hehpihna phat tak ciang a hawm hi. Hai zong la hehpihna phat tak ciang hih pen note tawh kiciamna ahi hi. Jesu nungzui dingin, Jesu a dia nungta dingin, kiptaka i sih tanpha ama nungzui thei nadingin kiciamna sisan ahi cih Topa in hong gen thu ahi a, hihte kei in hong phawk nading un ah, na ne na dawn zel na cih bang tuni in a apna khat hong nei in, tua ciangin ah vekpi in tu in ah, hia, tanute in ah khomu le lenggah tuite hong hawm ding hi. Topa kiangah thungetna i vekpi in ki-apna nei to ding a, tuni in phattuamna tampi tak ngah theih nadingin, taksa damna le kha dam nadingin, kha nuntak nadingin, Jesu sungah kim nadingin, thuman thutak i muh theih nadingin Topa kiang ki-apna nei ni. Halleluiah. Topa Jesu, tuni in na tate nong it mahmah a, a lamdang na hoihna tawh Topa nong tuam a, tuni in Topa nangman a na nungzuite kiangah na vaikhak, Topa Pasian aw, khomun la hehpihna na phat tak ciang, hih khomun pen ka sa ahi hi. A kibalzan ka sa tak ahi. Kei nong phawk nadingin, tua ciang Topa hai zong la hehpihna phat tak teh, hih hai pen kiciamna hong lak ka si ahi hi. Kei nong ngaihsut nading uh hihte na bawl tawntung cih bang Topa tuni in ah nangmah nong vaikhakna khomun le na sa tang, lenggah tui na si tang zang dingin Topa thupha nong pia hang, ka lungdam hi. A ne a dawn a zang khempeuhte a dingin ah taksa damna, kha damna bek tham lo a, nangma thu sungah kip a, nangma thu sungah hangsan taka thuman thutak tawh ka nuntak theih nadingin thupha a suah theih nadingin thupha hong pia dingin, nai kum Jesu na min siangtho in a thakin na khut ah kong ap uh hi. I vekpi in tu kik ning na, tanute nong banban hong hawm hen la, hoihtakin zahtakna lianpi tawh na sang un la, Topa sungah dihtakin tuni in ah Topa hong piak thuphate hong ka mu hi. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning, zuau lo Pasian in ci. Note, note mawhna khialhna, ka ta Hopih na ngah kim na guai. I ngah kim a Lai Siangtho khat hong sim ning a, tu ciang i vekpi in ne khawm leng ka ut a. Na pu na pate ngeina uh ahih mawkna gamtatna pan ngum le kham a kipan a kisia thei sum tawh note hong tan kai kei hi. Hoih lo nam lo, a nin bang lo tuuno si tawh hong tan ka hi ci-in na thei un ci hi. Lai Siangtho sungah tuni-in ah Topa Jesu sisan tawh dena laisam a bang a pang pana sisan hong luang ahi tuni etphawkna ahi zongin ama kibalzanna, kisatna, kivelhna le a liammate hanga a kibalzan a pumpi etsakna in tuni-in ah, tuni-in kei nong phawk nadingin hih bangin na bawl ding ciang Jesu min tawh zangkhawm ni. Topa, ka lungdam hi. Nang in leitung mite na it a, it tawp loin na it a Topa. Na it tham dingin mihingte bangmah ka kei uh a Topa, mawh neite mah Topa Pasian mawh nei lo a, sisan, na sisan tawh Topa hong sawpsiang, hong tan, hong lei nangmah na hih man ka lungdam hi. Tuni-in Topa nangmah kibalzannate hangin Topa, hih in ka taksa ahi hi ci-a ko mun Topa, balzan nang Topa nungzuite na piak bang Topa, ka neknate uh ah taksa kha lamah Topa nuntakna thak le Topa dam nadingin a lamdang Kha Siangtho nuntakna tuite Topa Pasian tuni-in a kizom nuntakna thak dingin Jesu min tawh thupha hong pia in nangma khut ah kong ki-ap uh hi. Hai zong lai-in hehpihna phat i tak ciangin hih pen ka sisan ahi hi. Note tawh kiciamna haite Jesu min tawh na dawn uh cih bang tuni-in Jesu min tawh dawnkhawm hi ni. Hong le le gah tuite i nek i dawn tak ciang vekpi in a dingto in ah Topa kiang ki-apna tawpna thungetna vekpi in nei khawm ding a, tawpna ken kong khup ding a. Tuni-in sanggamte hih laitakah i hong le le gah tuite a hawngte zong tuni-in ahi a, tanute nong sensak un la. Pasian in tuni-in nangmah nong itna hong it mahmah hi. Nangmah pen a it tham ding bangmah ahi lo mah hi. Tua lecin amah Pasian takpi mihing bang piangin leimite tawh kibangin gentheihna haksatna a thuaknate tuni-in ah Topa kiangah tuni-ah khomun le lenggah ama phawkna ding zatte khempeuhte tuni-in ka pumpi a dingin ka kha a dia cidamna le taksa damna kha damna ama thu teltaka muh theih nading le kha ante taksa ante mah banga i nek mah bang tuni-in Kha Siangtho nuntakna thak Topa nong piak nading vekpi in ki-ap ding la. A sak nop khat hong sa lai un la, kei takin Topa kiang ki-apna hoih takin nei ding a. Kham le ngunte lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, hong piak thei lo, lamdang nong itna lian. Amen, halleluiah. Oh, halleluiah. Bei hun kial Nangma thu sungah kipa zong ka, nangma Topa upna, nangma hong tel semsem ding, nangma thu Topa zak nopsa semsem ding, nangma thu sungah nungta ding, nangma thu bek a Topa kalsuan sem ding, na tate thupha hong pia in. Tuni-a khuamun le lenggah tui dawnnate a Topa, nangman na tate tungah Topa ka lungsim ka nuntakna uh ah thu hong gen a thupha hong piaksak ni leh. Halleluiah Topa tuni-a, awle Topa khangthangte in ah Topa Pasian pawlpite itna tawh lungdam ko biakpiakna an vaknate ah Topa, Topa na dih ka man hihte taksa lamah kha lamah cidamna thahatna le Topa a piakhiate man thupha tampi tak ngahna suakte in ah thupha nong piak dingin Topa nangma khut ah kong ap uh hi. Halleluiah. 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 I Topa Jesu Pasian hong itna, ama tawmkhawmna Kha Siangtho, hehnemna Kha Siangtho tawh kalsuanna, Kha Siangtho a upna sungah laigil a thuklunnate, upna laigilte in ko le innkuanpihte khempeuh le leitung a upna innkuanpihte tungah, leitung a bei dongin nai khuami Jesu a min a takin om den ta hen.